Salut, moi c'est Priya et je suis une partie de Laetitia. Je suis revenue il y a peu du monde de l'Atlantide pour te raconter des histoires. Dans mes histoires, souvent, il y a des dragons, il y a des sirènes, des géants, des animaux magiques et aussi des êtres et des gens d'aujourd'hui. Car mes histoires, elles sont pour tout le monde. Et aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire d'une libellule qui a choisi de retrouver sa nature de dragon. C'est une histoire où je t'invite à te connecter au magma qui fait ta puissance et à ta beauté. C'est une histoire qui parle de ces personnes venues au monde avec un regard et un ressenti particulièrement aérien et qui ont pour défi d'incarner pleinement leurs rêves et leur être sur cette terre. Peut-être que tu te reconnais. Cette année, Laetitia, moi et les autres parties avons choisi de nous empuissancer. Cela nécessite de s'incarner pleinement, de croire intensément que notre être profond peut manifester dans la matière des grandes choses, et je peux vous le dire, ça déménage. Et une nouvelle étape a été franchie le 12 juillet. Comme un appel à rassembler les parties les plus intenses qui nous composent et à reconnaître notre magie et notre pouvoir. De là est née l'histoire de Libellule. Libellule en anglais se traduit dragonfly. Petite libellule s'est toujours souvenue de cela. Vous voyez comme le battement d'ailes d'une libellule peut vous enchanter. Elle est si rapide, si agile et tellement belle. Je suis certaine qu'à chaque fois que tu vois une libellule, tu dis « Une libellule !» comme si c'était un message poétique des forêts et des marais. Saviez-vous que la libellule pentalaflavescens, dite la libellule globetrotter, est l'insecte qui effectue la plus longue migration sur Terre? Elle traverse l'océan Indien et près de 6000 km pour trouver l'âme sœur. Merci Jamie. Ce conte, tu peux l'accueillir dans ton corps et observer ce que cela produit en toi. Il peut être une grande contribution si tu observes les parties de ton corps qui réagissent aux mots, et pourquoi pas, tu peux aussi fermer les yeux. Alors, Libellule est une jeune femme. Elle a vécu ses premières années dans un magnifique château jurassien avec un grand parc, un étang, une magnifique forêt de feuillus. Son corps s'est ouvert avec la connaissance que ce monde est porté par l'amour et que l'énergie circule partout. Elle a grandi avec d'autres enfants, des petits rois et des petites reines qui sont venus dans ce monde comme étant des graines de joie. Libellule est née avec une spécificité, ses yeux. Elle a de grands yeux qui lui permettent de voir en chacune et chacun. Elle a de grands yeux qui lui permettent de voir et de saisir ce que tous ne voient pas encore. Quand les gens la regardent dans les yeux, ils peuvent percevoir cela, sans même en avoir conscience, et capter à leur tour ce pouvoir magique. C'est la première contribution au monde qu'elle porte sur son corps. Libellule a ensuite migré avec sa famille au milieu des tours de béton. Petite et déjà nostalgique de son château, de son paradis. C'est à ça que ressemble le monde. Les gens semblent si préoccupés. Tellement de marques du manque et de la pauvreté partout. Et quand même, au milieu de cela, on peut entendre des rires et des cris de joie. Et alors, Libellule, à son adolescence, a poussé dans les longs champs de blé, puis sur les bancs de l'université, pour se retrouver jeune adulte dans une ville au milieu des montagnes.
et c'est au milieu de ces montagnes qu'elle cherche à déployer ses ailes. Elle observe le monde, regarde la place qu'elle peut y trouver, a parfois de l'élan, et d'autres temps elle se prend des murs. Ne comprend pas toujours comment voler parmi les autres, et très vite elle décide de voler à sa façon. Mais que répondre quand trop souvent on lui pose cette question de ce qu'elle est et de ce qu'elle fait dans la vie? L'université lui a dit qu'elle était géographe. Enfin non, plutôt ingénieur territorial. Non, rectification, animatrice territoriale. Oh, oui, animatrice, c'est ça. Qui es-tu, libellule? Je suis animatrice territoriale. Non, géographe, oui. Enfin, plutôt artiste, hein. Parce que ce que j'aime, moi, c'est créer des choses qui emmènent les gens à voir la vie autrement, à prendre le temps de regarder autour d'eux, à observer les couleurs, à capter leur environnement. Oui, je suis animatrice, je suis artiste et géographe, et du coup, géo-artiste. Et ce que j'adore aussi, c'est mettre en valeur ce que j'imagine sur mon ordinateur, sur le papier, avec de la peinture, des crayons. Ouais, aussi, je suis sérigraphe et clown. Oui, parce que j'adore en fait jouer. Et le clown, il regarde tout différemment. Et ce que tu fais te satisfait pleinement? Ah, je sais pas. J'ai animé à des endroits où cela ne semblait jamais pouvoir bouger. J'ai vu des sourires chez des personnes qui semblaient tellement pris dans les filets de leur vie. J'ai infiltré des couleurs, de l'attention, un regard, mais c'est comme si le monde ne reconnaissait pas vraiment que je suis là et la contribution énorme que je peux apporter. Une libellule vole d'un endroit à un autre. On perçoit à peine qu'elle est là. Si on tend l'oreille, on peut entendre le battement de ses ailes. Lorsqu'on la voit, c'est un moment magique. Et puis, on la laisse filer dans son monde de libellules. C'était quelque chose de terrible pour elle. Cette douleur profonde d'avoir tant d'idées, tant de rêves, mais de ne pas arriver à saisir la réalité, la matière. Elle partit alors très haut dans le ciel, rencontra un nuage, et puis plusieurs nuages, denses et noirs, avec des éclairs, comme une traversée des enfers, une vie que l'on ne comprend pas, un moment de séparation, de deuil avec elle-même, avec les autres. Et alors, parfois, elle se réfugiait au-dessus des nuages, où vit le peuple des étincelles. On s'occupa d'elle, on lui apporta de la douceur, du réconfort et de la force. Mais elle ne pouvait pas rester là. Elle ne pouvait pas faire semblant qu'en dessous d'elle, il y avait un nuage d'éclairs. Alors un jour, l'une des étincelles lui repose cette question que tant de gens lui posaient. Libellule, qui es-tu? C'est vrai ça. En fait, elle ne savait pas vraiment quoi faire lorsque l'on ne se connaît pas vraiment, lorsque l'on ne sait même pas ce qui nous fait réellement vibrer. Libellule se traduit par dragonfly, et ça, elle s'en est toujours souvenue. Elle décida alors de redescendre, de reposer ses pieds sur terre, et même de descendre encore plus profondément, au fond des mers, des couches terrestres, jusqu'au magma. Oui, c'est profondément en elle qu'elle put se retrouver. Elle passa une année à l'école de la magie des énergies et des émotions. Ouais, elle put faire remonter à la surface ce qui était bloqué dans ces différentes couches. Elle apprit à se connaître, à voir comment elle fonctionnait, et refit un lien avec l'amour, la douceur, la confiance, la bienveillance et la force. Dans son corps, il y avait tout ce dont elle avait besoin. Le monde est juste un miroir de ce qu'il y a à l'intérieur. Et finalement, il n'y a aucune limite entre l'intérieur et l'extérieur, n'est-ce pas? Les émotions et les énergies sont les plus beaux messages que nous puissions avoir pour avancer. Notre corps étant un livre ouvert
de nos blessures et de nos forces. Elle avait de la magie, elle le savait depuis toujours, et avait la joie d'enfin pouvoir exprimer cela au monde. Libellule se traduit par dragonfly. Le dragon ouvre un œil, bâille un coup, puis se réveille légèrement. Et maintenant, Libellule, qui es-tu? Je suis thérapeute. Enfin non, praticienne en méthode psycho-énergétique et corporelle. Ou on peut dire énergéticienne, psycho-énergéticienne. Tu vois, j'accompagne les gens à accueillir leurs émotions, à faire circuler ce qui est resté bloqué en eux depuis leur enfance et des fois même avant. Et tu sais aussi, j'ai un cabinet. Quoi? Libellule. Que veux-tu maintenant pour toi? Et là, il se passa quelque chose dans la tête de Libellule. Maintenant que j'ai tout ça en moi, je veux dire au monde que je suis là, que j'ai ça dans les mains, que votre corps peut être soulagé, que votre esprit peut se libérer, que votre vie peut s'illuminer avec ce que je détiens. Et en fait, ce que je veux faire entrer l'abondance dans ma vie. Je veux que ce que je suis et que ce que je fais fasse entrer dans ma vie l'abondance d'argent, de nourriture, d'aventure, de création, de rencontres incroyables, l'abondance des possibles, l'abondance de joie et de choix. J'ai tellement l'impression d'avoir eu tant de limitations, celles imposées par le manque. Et si je choisissais l'abondance? Quelle en serait la contribution pour ma vie, celle de mes proches, et pour tout ce qui me tient à cœur? Dragonfly, le dragon qui fait un soubresaut. Il y a quelque chose qui commence à se passer. Il est peut-être temps de se réveiller. Nous sommes à la nouvelle année 2021. Le monde crie de joie. Libellule prononce ce mot en puissancement. Le choix a été formulé. Le peuple des étincelles l'a entendu. Et immédiatement, il lui envoie une première amie pour atteindre cet objectif. Elle se nomme Tigresse. Elle a la force, la détermination d'une businesswoman. Elle danse, elle chante et surtout, elle rugit. Tigresse change les couleurs des idées que Libellule se fait de certaines choses, sur l'argent notamment, sur cette énergie qui circule au-delà des fonctionnements actuels, au-delà des idées et des points de vue. Tigresse emmène Libellule à casser des murs et à entrer dans de nouveaux endroits, des endroits où elle peut voler avec plus d'aisance et plus de visibilité. Libellule se lance avec ferveur, elle se montre, elle joue, elle crée, c'est l'ébullition pour elle. C'est une mutation, une nouvelle naissance. Libellule rencontre sa voix, ouvre les yeux sur tout ce qu'elle peut être et ce qu'elle peut faire. Regardez son corps grandir, ses ailes pousser, son corps se muscler, ses couleurs sont plus intenses et lumineuses, et ce n'est que le début, car Tigresse a une sœur, ouais, et celle-ci vit au milieu de l'océan Indien. Elle nage au milieu des coraux, des baleines, des requins et des dauphins. Elle joue avec l'énergie. Elle joue avec les parties qui la composent, elle joue avec les gens en leur montrant que pour eux aussi, c'est possible. Elle est une sirène qui se nomme Lady s'amuse. Le jour où Libellule rencontre Lady s'amuse, elle reçoit à son tour la voix des sirènes. Les sirènes détiennent le secret des profondeurs. Elles gardent le temple des trésors, elles guident les femmes vers leur puissance, attirent les hommes dans leur profondeur, elles ont la magie de faire entrer l'abondance dans ta vie. Lady s'amuse, invite Libellule à se laisser porter par le courant. Et à respirer, à se détendre, à se laisser être, puis se laisser aller profondément. Et au fond de l'eau, il y a le palais de Libellule, là où vit justement un peuple de sirènes. Or, le palais n'est pas accessible. Il y a un énorme poisson qui bouche le passage.
Les sirènes sont là pour montrer à Libellule comment reprendre le pouvoir sur son temple. Elles l'invitent à lui rappeler qui elle a été, ses vies où elle fut une grande magicienne, parfois une guerrière et d'autres une esclave ou une pirate. Elle l'invite à remonter à la surface tout ce qui ne lui sert plus et à garder de chaque vie le plus beau trésor. Un jour, les sirènes dirent ceci à Libellule. Si tu veux retrouver l'accès à ton palais et à tous tes trésors, tu vas devoir faire partir cet énorme poisson. Trouve en toi la force. Libellule se concentra. Elle demanda d'abord l'aide des baleines, qui ne purent rien y faire. Elle tenta des stratégies, mais le poisson n'en avait que faire. Elle poussa des cris énormes, ce qui énerva le poisson. Alors, elle décida d'aller chercher en elle ce qu'il y avait de plus puissant. Vous l'avez compris. Une libellule, dans son petit corps agile, vole et tourbillonne, invoque le feu qui est en elle, et son corps se déploie, se muscle et devient si grand, orné d'écailles rouges et dorées, et ses ailes frémissantes poussent pour devenir si puissante. Libellule se traduit par Dragonfly, et le dragon est là. Libellule, qui es-tu et comment veux-tu être au monde? Je suis une artiste de la conscience, une comédienne des parties qui me composent, j'anime la magie qui est en nous, et surtout je détiens le pouvoir de faire entrer dans la matière mon paradis. Je détiens le pouvoir de transmuter l'énergie, et cela tant pour moi que pour le collectif. Et j'ai mes yeux. Mes yeux voient un monde de fêtes, de joie, de magie, de vibrations colorées, d'émerveillement. Et moi j'ai la joie pour ouvrir des portes entre les mondes. Et enfin, en moi, surgit de ce temple, j'ai ce message. La terre est bâtie sur l'énergie du dragon, une énergie de la rage de vivre, de la douceur des flots marins, de la puissance du vent, de l'intelligence des arbres et de la mémoire des baleines. Le cœur de la terre est un cœur de dragon. Chaque être sur terre a le pouvoir de s'y connecter et d'y trouver la force. Le magma de la terre est une constante qui vous donnera la force nécessaire pour être créateur. Tu as le pouvoir, ne laisse jamais personne te faire croire le contraire. La terre est un paradis. Tu as la magie et la vision d'y accéder. On cherche à te faire peur. Connecte-toi au centre de ton corps, au centre de la terre. Tu as le choix de ta réalité. L'histoire de Libellule ne s'arrête pas là, vous l'avez bien compris. Cette histoire entre en résonance avec aujourd'hui, maintenant. Quel que soit notre parcours, quel que soit ce que nous avons vécu, quel que soit ce qui se passe dans l'actualité, il est temps. Il est temps de nous centrer sur notre temple, de s'occuper de notre guérison. Il est temps de nous réunir. Il est temps d'ouvrir notre vérité et de s'amuser avec la vie. Alors, vous attendez quoi? J'infuse les mots